Nikolina. Aap, Maasimiil, soorunami. Illit naasiinnutsat. Aa. Hami. Imannak aalatikkaani, aalatikkaani, aalatikkaani qillalaartuutorujorujorujor. Uanga nuannareqaakka. Nut. Imaallaat. No! Tassa. No. Immannguarpunga. Asuliuna, asuliortunga. Imaalilaaginnarikka. Nusunniaqinnagit. Aap. Katatseqinnavatit, nusunniaqinnagit. Nikuli. Ha? Uangami nutsakka maanna taamaaleqaakit tikkortillugit qilerlugit. Ii. Qujanaqaarmi uterteqqikkakka nakkarnaveeqqutit. Puu. Puu, tipi. Puu. Sunaana, Nikulis nilerpit? Naamik, uanga nilinngilanga illinuna. Uanga nilinngilanga. Puu. He. Uangaanngilaq. Uangaanngilaq. Naa. He, Nikuli. Illit pisuutitsisutit una. Puu. Nileriaravit tipi. Puu. Nikuli. Illit nillataartitsigut iluannaamani. Nikuliunngilanga. Hee, uangaana imminut. Uangaliaasiit imminut samminikuunermi Nikuli, Nikuli. Imaattoq. Nikuli. Masimi, Masimi. Aa. Imaattoq. Illit nillataartitsigut immussuaq tipit naamanikuuiuk. Assut. Uanga. Aamma uanitsorsunnittarpit ilaannikkut. Aa. Ila, perlilikujulluni soorlu ila, ammarlugu. Tipik. Nikuli. Aa? Soormi eqquiniaqattaarisuugutta imaattunik. Tipinik. Aa. Tipinik. Aa. Qujanaqaarmi. Ha? Susassaaleqeruttorluta imaallaat arlakasip nilersimariartut imaallaat. Tipi arlaat ila aallilariarlunga qamani. Aa. Taava illit eqqoriartissuatit sunaanersoq. Suna aallerniaravit? Takussuat aallilariarlunga. Ha? Ila. Taava utaqqissuuvoq. Suu. Masimilu immaqa nilertorsuulluni. Nilinngitsuusaakujuttoq. Erniinnannguaq aggissuunga Nikuliit. Qatuaviulaarina. Uku puertorlualaariarlugit. Suut. Suut. Eqqoriartaarniaratit ukua. Oqarnianngilanga. Oqalaarit. Utaqqisinnaanngilakkit tuavi. Nii, nii. Qilanaarnermut. Nii, nii. Sooq. Qilanaarneq sunamita neriussuunga tipigittunik nassassasoq ilaa. Emili! Sooq. Mads Emili! Sooq. Tuavi. Utaqqilaarit. Utaqqisinnaajunnaarpunga. Naa, qanoq tuaviullusi suumita ila eqqoriartinniarsarissavai. Naa. Nikolina? Aap? Poortorlualaariarlunga aggissuunga. Sumi poortorpigit? Qillalaartunik. Qanoq qillalaartoq? Saviminiisaq. Saviminiisaq. Tungujortut? Suu. Ha? Tungujortut? Naamik, qasertut. Qasertut. Qillertut. Aa. Imaat, sunatoq? Naa, pissanganaq. Qingara immaqa. Assut salillualaartuugukku. Qingara salillualaartuugukku. Nikolina, piareerpit? Aap, utaqqinaarit. Piareerpit? Qingara salillualaarsuuvoq. Immaqa naamalluarniassanerma. Aamma, amiimik kujoqaravit? Aa, naamalluarsinnaanngorpunga. Piareerpit? Aap, piareerpunga. Taava, takusinnaanngilatit. Aa. Uanga kisima nalunngilakka sumiinnersut. Aa. Taamaallaat illit? Kakkaak illit eqqarsarluaqattaaravit eqqoriaanermut. Qassinik sanagavit? Takussavatit. Ataaseq, marluk. Pingasut. Naa, pissanganaq. Kaa, amerla. Sissa. Kaa, taanna sivisulaarputit taqqamani imaattoqavit. Taava Nikolina. Aappi. Naammanniarsarassi siullermik una naammanniaqqaassuat. Taava illit tigutillugu naammassissavat, uanga attorukku imaassinnaavoq eqqorikka suunersut. Suu. Ila, assakka aamma malugissuseqaramik. Aana, Nikuli, una eqqoriassuat sunaanersoq. Naamaviuk? Qingara aatsaannguaq salikkaluarakku. Aatsaat? Naammalluarlugu. Aatsaat. Misiliq qilaarlugu. Immaqa ammalaalaa. Takutinnaveersaarlugu kisianni immaqa ammalaalaa. Nalunnangajak. Tuugukku. Allamik aamma misilitsilaak imaassinnaavoq allat eqqorukku. Ammarna. Ila. Taava una. Uteqattaasut. Taava una, eqqoraangakkit una. Puiartassavatit. Suu. Una. Tippigik. Naamaviuk? Assut, qanoq, assukki. Allamik. Allamik, allamik, allamik. Taava una. Ammalal. Una imaalua. Naa? Aana? Naamalereerpara taanna tipap. Ii, panertoq. Panertoq, naa. Atuagaq. Ila. Ammalal takuniassavara. Sakkortuut ila. Ikiusaaki. Tamaanga. Maanga ililaariaruk. Aki. Nutserullugu. Imanna. Uanga tassuuna tiguniaraluariga. Tua. Ila sakkortoq. Tanga, tanga, sunami taava panertoq. Uu! Saarulli panertoq. Ila sakkortoq. Na tamusseqqusaannginnama. Mamartorujorujoq. Tamussitarneq. Mamaq. Ila. Qanoq orsunerlu. Saarulli panertoq. Aalisariarluni, aalisariarluni silami panertillugu taava. Taava siulleq eqqoreerpat. Torrattunga, yes, Nicoline, yes. Taava uku eqqoriassuatit. Nicoline kakkannermut, en, to, tre, yes. Yes. Aana, aki uku allaanerujussuupput tipaat taakku. Suuppat? Soorlu imaattoq. Naatitat soorlu assigiinngitsut mamartut. Naatitat? Naatitarsunnil, naatitaanngikkaluarlutik aamma. Mamartupil, suna? Mamakujuttuusinnaasariaqarsinnaagaluarpoq tipigittupilussuugamik. Nå, naatitarsunnissinnaasarput aamma ilaannikkut taakku. Immaqa aamma mamakujui. Ammassuagut. Eqqornerit takussuagut. Amalaariaq. Illit poortuillutit tala. Atagu kueriakkatunniai. Mamarisat. Naa, pilaartoq. Illit mamaraanni. Aajuna naatitami assingusoq. Soorlu suna? Taakkua paarnannguit aappaluttut. Paarnannguit aappaluttut. Paarnannguit aappaluttut amerlasuujupput. Paarnannguit aappaluttut. Ila tipigik. Nicoline, ila tipigik. Taava eqqunngitsuukka taanna, Nicoline. Taqqam. Naamasinnaajunnaasut massakkut nerinnguit. Taqqam, mamma, mamma, Tuavi. Naamasinnaajunnaasut. Naa, tassa. Tupitsingajapparma. Naamasinnaajunnaasut nerinnguit. Taava mamma. Naamaannaavissuaq taanna illit nerisannik. Mamaraluaq. Una? Qa, una? Eqqunngitsuukkit ammalaalaarpa? Eqqunngitsuukkit uffa taamalu taama. Taanna. Ikaniittormi allat aamma misilinngilara taanna naluara. Qa? Naamaviuk? Naamik. Ukumi? Naa. Ukumi. Puu! Puu! Suunuku? Suunuku? Kaa isikka kuulerput. Kakkaak sakkortungaarami tipi. Suunuku? Puu, isikka kuuttorsuanngorput. Puu. Soormaanna isikkuuttartut. Nerisassiornermut atortut imaattoq, Ivanitsut. Susut? Qullilertut. Ivanitsut. Susut? Ivanitsut. Mamakujuit akornanni ilinna mamaallissapput. Uanitsuaq aamma mamartorujorujorujor. Qianartut. Ilaanni. Qullikoornartorujussuuvoq. Pilaariak mamakujuttut. Mamakujuttut. Mamakujut imaattoq. Qullikuulerpunga Nikolina. Ha? Qullikuulerpunga. Aallartinniaruk uaatang. Uanga ila sakkortut. Qullikuuttorsuanngorpoq. Nikolina. Ila ajalaariakkit. Naa. Kaasakki ingammik naamallugu qinganik tutsiajakkakkit. Ajappakka. Ila taanna eqqortariaqarpat. Suna? Una. Tipiginnerpaajuvoq. Sunamita? Ammalaarnikuuara takusinnaanngilaq kisianni. Aamma? Qanoq. Nalunngilaq. Imaattussuunga, oqaluttuassuunga qanoq ittarnersugut. Tassa allatut anua eqqorsinnaanngilaq. Kukitit atortarpatit. Kukikka? Aap. Uanga nerisassanik kukikka atornartarpakka. Ilaanni artornartarpoq. Qanoq isillunga? Kukiit atorlugit artornarlugit. Sunamita. Sunamita. Taava aamma qalipaajarneqartarpoq. Ipili? Ipili? Assaannarnik qalipaajartarpoq. Hee, usi ipili assaannarnik qalipaajarneqarniartoq. Aappaluttuuva? Orange. Orange. Taava aamma serpalittarpoq qalipaat. Ja. Qasilittarpoq ilaannikkut. Isumagortikkaangami aamma ima qullikuulertarpoq naasiit. Qasililluni. Taava aamma nerillugu maanna, siggut eqqaatigut maanna ungilatsitsinartarpoq. Aappilsuuni. Suna? Aappilsuuni. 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 Sunami? Aappilsiinaq. Hee! Aappilsuuni. Aappilsuuni. Naa, naa. Assakaallas. Aappilsiinaq. Takujuk. Aappilsiinaq. Aappilsiinaq tipi. Qivi. Qalipaajalaarnikuuara. Uu, tipigik. Ai, tassa peqqinnartoq ilaa. Ilaa tipigik. Suu. Puorsuaq peeriarami aasiillutik ersarinnerusoq. Maasimiili. Taava aamma ilaa, illit ullumikkut poortuigavit. Taava tullissaani uanga immaqa arlaannik misiliisussaassuunga. Taava imaalioqqaarsinnaavugut, taava nalussoorpoq kina sussanersoq. Kisianni una atorutsigut ilinniartissavakkit. Uan, tuan, tiin. Illit? Uan, uan, tuan, tiin. Tiin. Maama futta fin. Maama futta fin. Futta fin. Futta fin. Maama tiin. Maama tiin. Uan, tuan, tiin. Uan, tuan, tiin. Ilikkarpiuk? Imatut. Uan, tuan, tiin. Uan, tuan, tiin. Futta fin maama. Naamik, uan, tuan, tiin. Uan, tuan, tiin. Maama fitta fun. Maama fitta fun. Kukkularpunga. Uan, tuan, tiin. Uan, tuan, tiin. Maama futta fin. Maama futta fin. Futta fin. Futta fin. Maama tiin. Maama tiin. Uan, tuan, tiin. Uan, tuan, tiin. Ilikkarpiuk? Uan, tuan, tiin. Futta, futta fin. Ataatsikkut. En, to, tre. Uan, tuan, tiin. Maama futta fin. Futta fin. Maama tiin. Uan, tuan, tiin.